Marami. Ang daming isda, oh. Naglabasan na, umuulan, oh. Lalaki, oh. Oh. Dito yun, oh. Sobrang dami. Mingwit tayo, mamingwit. Daming ito, oh. Dami, kalat lang, oh. Sunod buwan yan, malalaki na yan, oh. Ayan, oh. Oh, yun, oh, lalaki, oh. Laki ng hanggang doon sa dulo, oh. Dami. Oh, yung dalag, oh. Oh, dalag yun. Tuwang-tuwa sila kasi umuulan na. Dami. Dito rin sa kabila, pero kakunti lang. Ayun, oh. Ayun, kuya, oh. Yun. Dito talaga, oh. Parang fish pond, oh. Mga dito, dito takadalag. Oh. Mingwit ka na. Ulam na yan, no? Ayun, ayun, malaki-laki na, ayun, oh.